ดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ปีนังฮิลนะครับ Without any power to control, Mother Nature's on a roll and we are gone. All the others must be wrong, but now we can decide, and every muscle must be torn. We're gonna be alright, and we'll always be if we got skies inside. We can always dream of if we choose to stay. Nature can't be forced to pay. ดูวิวของเมืองปีนังเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างล่างดีกว่าราคาย่อมเยา